צו האלטן די משנה, דף עיין ט עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער, לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי עליה השלום, לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. אזוי אויך רבי מרדכי אבראמאוויטש פון די sponsors פון בארא פארק, לעילוי נשמת זיין באבע'ס היינט נאכט יארצייט, מרת מלכה בת רבי גדליה זיסע עליה השלום. זאגט די הייליגע משנה, מ'גייט ווייטער רעדן וועגן אויסמישאכטס פון דם זבחים, פון בלוט פון דם פון זבחים. זאגט די הייליגע משנה, דם תמימים בדם בעלי מומין, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט בלוט פון א כשר'ע קרבן מיט בלוט פון א קרבן א בעל מום, ישפך לאמה, לייג עס אראפ די water waste pipe זאל עס דארטן אראפגיין. דאס איז געווען literally די בלוט מיט בלוט. טאמער ס'איז געווען כוס בכוסות, אין other words אונז האבן דא צוויי כוסות פון בלוט, מען ווייסט נישט וועלכע קרבן איז פון וועלכע קרבן ווייל זיי האבן זיך אויסגעמישט, ס'איז נישטא קיין שום היכר וועלכע איז פון די כשר'ע בלוט וועלכע איז פון די בעלי מומין, וואס רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט, אם קרב כוס אחד, מען האט שוין מקריב געווען איינס, איינס האט מען שוין געטון, יקרבו כל הכוסות קענסטו שוין מקריב זיין אלע, ווייל איך גיי זאגן מסתמא איז די ערשטע וואס דו האסט שוין געטון געווען פון די בעל מום און יעצט איז שוין אלעס כשר. וחכמים אומרים די חכמים זאגן אפילו כולן חוץ מאחד מהן, ס'איז נאך דא איינס וואס מ'האט נאכנישט געשפריצט, אפילו קרבו כולן חוץ מאחד מהן, מ'האט שוין אלע געשפריצט, ס'איז דא געבליבען איינס, די איינס ישפך לאמה ווייל ס'איז זייער מעגליך אז דאס איז דער פסול'ער, דאס איז פון די בעל מום און ממילא קען מען עס נישט שפריצן. זאגט די משנה ווייטער, הנטעונין למטה, בלוט וואס מ'האט געדארפט לייגן on the lower level, everything basically חוץ פון א חטאת, לאמיר אנכאפן א משל, מ'גייט דאס נוצן די משל פאר די lower level, וועט מען נוצן די עולה, און געדענקן די חטאת באלאנגט אויבן, so ס'איז oxymoron, right? די עולה וואס טייטשט ארויף גייט אויף אראפ. ניין נישט קיין עוף, מ'רעדט וועגן בהמות, נישט קיין עופות. עופות איז פארקערט, דו רעדסט וועגן בהמות, so די עולה איז on the lower level. הנטעונין, נו ארבע קרנות איז אויבן. so הנטעונין למטה, די וואס קומען אויף די lower level, אלעס חוץ פון א חטאת, למשל א עולה, א עולה איז למעלה, א חטאת איז למעלה, די עולה איז למטה. trust me, איך מיין אזוי, דאס איז זאך וואס שטייט דא אין אונזער רבי ArtScroll האט אונז געהאלפן דא אז מ'זאל נישט צומישט ווערן פון די וואס פרעגן קשיות. שוין איז, יא, חטאת איז אויבן. so זאגסט ס'איז א oxymoron ווייל עולה וואס טייטש אויף ארויף איז really ביי די בהמה פון אונטן, די חטאת איז פון אויבן, שנתערבו בדמים בנטעונין למעלה מחוט הסיקרא למשל די חטאת בהמה, כ'מיין it's pretty much the only one, איז רבי אליעזר אומר זאגט רבי אליעזר יתן למעלה, דער כהן זאל קודם לייגן פון די אויסגעמישטע בלוט on the upper level לשם חטאת, פארוואס? ווייל אלעמאל ווען ס'דא א choice צווישן חטאת און עולה, גייט די חטאת גיין ערשט און נאכדעם די אנדערע קרבנות. Now even though ס'איז דאך דא קרבנות פון די lower level אויסגעמישט מיט דעם, היות ער לייגט עס נישט דארטן לשם מקיים צו זיין די מצוה, איז עס מותר. און ורואה אני, דער יסוד פון רואים, we imagine, אונז שטעלן מיר זיך פאר כאילו, ורואה אני את התחתונים מלמעלן, כאילו הם מים, אז אויב איז דא בלוט וואס באלאנגט פון אונטן וואס איז יעצט אנגעקומען אויבן כאילו ס'איז סתם וואסער, ויחזור ויתן למטה, לייג נאכאמאל פון די אויסגעמישטע בלוט אן די lower level, און ממילא דאס גייט זיין צוצוענדיגן די גמר זריקת דם העליונה וואס די שיעוריה, די איבריגע בלוט דארף מען anyway לייגן ביי די יסוד המזבח, דאס גייסטו יוצא זיין מיט דעם וואס דו לייגסט עס אויף די lower level, און די לייגן די בלוט אויף די lower level פון די מזבח איז considered אזוי ווי האסט עס געגאסן צו די יסוד, אזוי האלט רבי אליעזר. וחכמים אומרים ישפך לאמה גיס אויס די גאנצע געמישטע בלוט אריין אין די drain, ווייל איך זאג נישט רואה אני כאילו ס'איז וואסער און מ'טאר נישט change ן בלוט פון אונטן כדי צו כשר'ן די בלוט פון אויבן, קומט אויס למעשה לויט רבי אליעזר bottom line האסט יוצא געווען ביידע קרבנות, לויט די חכמים האסטו נישט יוצא געווען אפילו קיין איינס אויך נישט. נאר ואם לא נמלך, וואס געשענט א רב, א עם הארץ, נישט קיין רב, א מענטש וואס פירט זיך אויף ווי א רב, ער מיינט ער איז א רב און ער איז really א עם הארץ און ער פסק'נט אליינס די שאלה, ער האט נישט געפרעגט, ונתן, ער האט געלייגט די בלוט פון אויבן, כ'הער נישט? איז דאך א כהן אויך, די מעשה איז דורכגעגאנגען פינף יאר פון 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 קאלעדזש לאמיר עס רופן פון training, אבער so ער רעדט זיך איין ער ווייסט, ונתן, ער האט געלייגט די בלוט פון אויבן איז די קרבן וואס די בלוט וואלט געדארפט זיין אויבן איז כשר ווייל למעשה האט עס געטון אויבן, און ער גייט עס שוין נאכאמאל לייגן on the lower level. Now even though ס'דא אויסגעמישט פון די דם החטאת, אבער היות ער האט שוין געלייגט למעלה קומט אויס די דם החטאת וואס איז נאך אויסגעמישט דארטן איז שיורי דם החטאת וואס די ריכטיגע פלאץ פון שיורי דם החטאת איז on the lower level ממילא you're good. זאגט די משנה ווייטער, פ' עמוד א', הנטעונין במתנה אחת, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט די געמישאכטס איז צווישן בלוט וואס מען דארף צו לייגן איינמאל אויפן מזבח, שנתערבו בנטעונין במתנה אחת, למשל ס'דא דריי זאכן, די דם בכור, די דם מעשר און א קרבן פסח. נאר דם בכור וואס האט זיך אויסגעמישט מיט דם בכור אדער דם מעשר וואלט געווען פיין. רש"י איז מעורר אז מ'רעדט נישט וועגן קרבן פסח ווייל קרבן פסח איז אנדערש ווייל קרבן פסח איז בשפיכה מיט גיסן versus בכור און מעשר איז מיט זריקה. קרבן תמיד האט מען געדארפט טון anyway. מסתמא פון חצות איז געווען אלעס. יא, לכאורה. ס'איז נישט מסתבר, but ס'וואלט געקענט זיין. יא, ס'איז הניטלין במתנה אחת, שנתערבו בהניטלין במתנה אחת. סיי טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט די עצם בלוט אין איין כלי, סיי טאמער ס'איז דא צוויי שעפ, שעפ, צוויי כלים, ינתנו במתנה אחת, זאל, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט אין איין מזרק זאל מען געבן איין שפריץ, טאמער ס'איז איין, צוויי separate כוסות זאל מען געבן איין מתנה from each כוס. טאמער ס'איז געווען מתן ארבע ממתן ארבע, אזא סארט בלוט וואס דארף האבן שתיים שהן ארבע, למטה מחוט הסיקרא, לאמיר זאגן דם עולה האט זיך אויסגעמישט מיט דם שלמים אדער בדם אשם, ינתנו במתן ארבע צוזאמען, טאמער זיי זענען אין א כלי, און טאמער די כוסות האבן זיך אויסגעמישט גייט מען געבן פון יעדע כוס און מ'האט יוצא געווען פאר ביידע קרבנות. דאס איז געווען ווען זיי זענען parallel, צוויי ones האבן זיך אויסגעמישט אדער צוויי fours האבן זיך אויסגעמישט. וואס געשענט אויב מתן ארבע האט זיך אויסגעמישט מיט מתנה אחת, דמי עולה האט זיך אויסגעמישט מיט דמי בכור, וואס ביידע excuse me דארפן זיין אויף די lower level, דא איז א מחלוקת תנאים. ר' אליעזר אומר, ר' אליעזר זאגט ינתנו במתן ארבע, מ'זאל געבן די מתנה שתיים שהן ארבע, און איך גיי מיך פארשטעלן די עקסטרע מתנות וואס דו געסט מער ווי מ'דארף, די דם הבכור, כאילו ס'וואלט געווען וואסער, ממילא האסטו נישט עובר געווען. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין, דו קענסט נישט געבן מער ווי מען דארף, נאר וואס דען, ינתנו מתנה אחת, איך האלט נישט רואה אני, געב עס איינמאל, און טאמער גייסטו געבן מער פון דעם גייסטו עובר זיין אויף בל תוסיף, און ממילא אלע אלע זאכן וואס מען לייגט אויף די מזבח החיצון וואס מען האט געלייגט מתנה אחת איז די הלכה בדיעבד, האסטו מכפר געווען, די כפרה איז אין עפעקט, אויב אזוי איז די מינימום וואס מען דארף טון איז איין מתנה מיט דעם האסטו יוצא געווען, לייג נישט מער ווייל עסט עובר זיין אויף בל תוסיף. אמר לו רבי אליעזר, האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי יהושע, לויט דיר, דער כהן וואס געבט מתנה אחת, פונקט אין די זעלבע פסוק פון בל תוסיף איז דא נאך א איסור פון בל תגרע, הרי הוא עובר על בל תגרע, ווייל דו געבסט דא א זאך וואס מען דארף really געבן שתיים שהן ארבע, און דו לייגסט ווייניגער קומט אויס האסט עובר געווען די זעלבע איסור. so רבי אליעזר זאגט צו רבי יהושע, לשיטתי איז נישט קיין פראבלעם נישט מיט בל תגרע נישט מיט בל תוסיף, ווייל איך האלט אז די עקסטרע בלוט איז רואים כאילו ס'איז וואסער, ס'איז נישטא קיין שאלה. אבער אפילו לשיטתך רב שיע, דו האלטסט נישט די סברה פון רואים, קענסטו נישט געבן ווייניגער ווייל ביסט עובר אויף בל תגרע. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט לויט דיר, הרי עובר על בל תוסיף, און ממילא למעשה ביסטו עובר א צווייטע איסור, איך וויל נישט עובר זיין מער. אמר לו רבי אליעזר האט רבי אליעזר געזאגט צו רבי יהושע לא נאמר בבל תוסיף, דער דין בל תוסיף איז נאר אלא כשהוא בעצמו, האסט דא בלוט וואס דארף זיין איין מאל און דו decide סט גייסט עס לייגן פיר מאל, מען דארף לייגן פיר פרשות פון תפילין און דו decide סט מען גייט לייגן פינף, דא האט זיך אויסגעמישט די שתיים שהן ארבע מיט די איינס, so די reason פארוואס דו לייגסט דא די פיר איז מקיים צו זיין די חיוב פון די מצוה וואס דארף זיין פיר, נישט ווייל דו ווילסט מוסיף זיין, דו געסט מער דאס איז ווייל דו האסט נישט קיין אנדערע ברירה מקיים צו זיין די מצוה. אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט רבי אליעזר די זעלבע זאך ווי דיר, לשיטתי דער כהן איז אויך נישט עובר בל תגרע, ווייל די סברה וואס דו זאגסט וועגן בל תוסיף אז ער האט נישט קיין אנדערע ברירה גיי איך זאגן די זעלבע זאך I'll flip it צו בל תגרע, כ'וועל זאגן לא נאמר בל תגרע מ'איז נישט עובר די איסור אלא כשהוא נאר ווען ס'איז שתיים שהן ארבע בעצמו פאר זיך אליינס דעמאלטס טארסטו נישט לייגן ווייניגער, ווייל דא איז די reason פארוואס דו לייגסט ווייניגער ווייל איך האב נישט קיין אנדערע ברירה איז נישט געפערליך. ועוד אמר רבי יהושע, נאך האט רבי יהושע געזאגט, אפילו אויב מען גייט האלטן אז בדם התערובות ביסטו עובר בל תוסיף אדער בל תגרע, מיט דעם אלעם, איך האב א choice וועלכע צו טון, וועל איך בעסער געבן נאר איינס, ווייל כשנתת, ווען דו געסט צוויי וואס זענען פיר, אזוי ווי רבי אליעזר זאגט, עברת על בל תוסיף, דו האסט עובר געווען בל תוסיף plus, נישט סתם בל תוסיף, נאר מיט א גרויסע גראבע דיקע גארטל, ועשית מעשה בידך, האסט עובר געווען דורך קום ועשה, האסט געטון א physical עקסטרע מעשה, און דאס איז הארבער, כשלא נתת ווען האסט נישט געגעבן די עקסטרע, האסט טאקע געגעבן ווייניגער עברת על בל תגרע, but ווי אזוי, ולא עשית מעשה בידך, ס'איז געווען מיט שב ואל תעשה, דו קענסט נישט צוגלייכן א עבירה וואס דו טוסט מיט שב ואל תעשה, צו א איסור וואס דו טוסט בקום ועשה, וואס דו טוסט א עבירה בפועל, איז סאך סאך הארבער. די מהר"ל. רש י, רש י, I'm sorry, פאר מ'גייט צום מהר"ל, רש י אין עירובין דף ק' זאגט אז די סברה פון רבי אליעזר איז אז אפילו אויב דו וועסט עובר זיין אויף בל תוסיף דורך טון א מעשה איז נאך אלץ בעסער אזוי צו טון, פארוואס? ווייל דורך דעם גייסטו מקיים זיין א מצוה פון נתינת דם דורך מתן ארבע אויף א אופן הלכתחילה פון מתן ארבע, די ריכטיגע וועג. מאידך גיסא אויב דו גייסט נאר לייגן א מתנה אחת גייסטו עובר זיין אויף בל תגרע, גייסט נישט מקיים זיין די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא איז בעסער זאלסט עובר זיין אויף בל תוסיף און מקיים זיין די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, כדי to process it better, כדי להמחישו לאוזן, רבי אליעזר האלט ס'איז בעסער פאר א מענטש מקיים צו זיין א מצוה, רבי יהושע האלט די עיקר דגוש איז זאלסט בעסער נישט עובר זיין א עבירה. אזוי ווי צוויי מענטשן וואס דינען די אייבערשטער איז two ways of doing it, צוויי מענטשן טוען מצוות. און try ען צו זיין אפגעהיטן נישט צו טון קיין עבירות, יעדער איינער האט זיין עבודה, איינער טוט זיין עבודה דורך אהבה, דער צווייטער טוט עס דורך יראה. דער בעל אהבה איז משתדל ווי מער איך קען מקיים זיין מצוות. איי אמאל אמאל גייסטו מקלקל זיין, גייסט קאלע מאכן, גייסט מאכן damage, וואס קען איך טון, די עיקר איז דו טוסט א מצוה, די צווייטע איז די עיקר איך זאל נישט עובר זיין קיין עבירות, און אפילו דורך דעם גייסטו אמאל פארפאסן א מצוה, I'm okay with it, די עיקר איך וויל נישט טון קיין עבירות, ער ציטערט מער פון א עבירה ווי זיין אהבה צו א מצוה. סאו די מהר"ל אין פרשת תולדות אויפן פסוק כי עתה הקרה ה' אלקיך לפני, מען רעדט דארט ארום יעקב האט געברענגט די מאכלים צו יצחק, ער האט געוואלט באקומען די ברכות, האט יצחק געפרעגט פארוואס ביסטו געקומען אזוי שנעל, האט ער געזאגט כי עתה הקרה ה' אלוקי לפני, דער אייבערשטער האט עס צוגעברענגט צו מיר, דער אייבערשטער האט מיך מזמין געווען. און רש"י זאגט אז יצחק האט געפילט דאס פאסט נישט פאר עשיו, עשיו איז נישט געווען שם שמים שגור על פיו, עס קען נישט זיין ס'איז עשיו. לכאורה איז שווער, אנהייב פרשה זעהט מען יצחק האט אזוי שטארק ליב געהאט עשיו, ער האט געמיינט אז ער איז א ערליכער מענטש, ער איז א חשוב'ער מענטש, און דא זעהט מען אין שם שמים שגור על פיו, וואס איז ער געווען? איז ער געווען א צדיק? איז ער געווען א רשע? האט יצחק געוואוסט ווער ער איז צו האט יצחק נישט געוואוסט ווער ער איז? זאגט די מהר"ל, באמת יצחק האט געהאלטן עשיו איז א צדיק, נאר געהאלטן יעקב דינט די אייבערשטער במידת האהבה, אזוי ווי די וואס האבן ליב א זאך, זאגן די נאמען איבער און איבער און איבער, פאר דעם האט דערמאנט די אייבערשטער'ס נאמען אזוי פיל. מה שאין כן עשיו, ער איז א פרומער, ער איז אויך א ערליכער, ער איז אויך וואויל, אבער ער שיינט אין מידת היראה, מחמת גודל היראה שבו, ציטערט ער צו זאגן די אייבערשטער'ס נאמען, ווייל איך האב מורא אפשר by mistake גייסטו עס נישט זאגן ריכטיג, ער גייט זאגן נישט אויפן ריכטיגע פלאץ, און ער וועט צוקומען צו א מכשול, און ממילא איז האט ער נישט חושד געווען אז ער איז א רשע, ער האט געמיינט ער איז ווייטער א גרויסער צדיק. פארדעם האט ער ליב יצחק ליב געהאט עשו ווייל יצחק'ס עבודה איז אויך געווען במידת היראה. יראה. יראה און יראה גייען צוזאמען. יא, און דאס די by the way די בת עין זאגט עס. by the way די בת עין זאגט עס. געוואלדיג, איך האב נישט געזאגט אז ער זאגט עס נישט. רבי נפתלי, רבי נפתלי דער אלטער באבובער רב זכרונו לברכה פלעגט זאגן, ער פלעגט געבן א שיעור חומש רש"י און ער האט געזאגט, ער פלעגט זאגן יעדע פאר וואכן, זאלסט וויסן, איך זאג נישט קיין אייגענע זאכן, whatever איך זאג שטייט. אמאל פארגעס איך די נאמען, אמאל פארגעס איך נישט די נאמען. איך זאג גארנישט אליינס, אלעס קומט פון ר' דוד שמואל. אמאל זאגט ר' דוד שמואל א חלק מיט א נאמען, אמאל זאגט ער עס אן א נאמען. so קען זיין ער האט צוגעטראפן צום בת עין, קען זיין ער האט געזען די בת עין. anyway, so ס'איז נישט די דרך פון עשיו צו זאגן די שם שמים תמיד, האט יצחק געמיינט אז דאס איז א חומרא, מחמת גודל יראתו. so ר' דוד שמואל האט א אינגערמאן וואס האט צובראכן, א חשוב'ע איד ר' אלעזר גאלדמאן, וואס ער שמועסט מיט אים אין לערנען כסדר האט ער צוגעצייכנט אז די וואך אין די פרשה זעט מען נאך א זאך, יעקב האט געזאגט אלקי אבי אברהם ואלקי אבי יצחק, השם הוא אומר אלי וכו', זאגט רש"י וואס פעלט אויס די השם וואס שטייט נאך דעם פסוק, האסט שוין געזאגט אלקי אבי אברהם און אלקי אבי יצחק, וואס פעלט אויס נאכאמאל די השם, אבער לויט וויאזוי מען שמועסט דא פון די מהר"ל, יעקב אבינו איז מהלך געווען צו זאגן די אייבערשטער'ס נאמען ווי שטארק ער האט, פון די קאך פון ליבשאפט פונעם אייבערשטן האט ער עס געזאגט נאכאמאל און נאכאמאל, כדי צו זאגן אזויפיל מאל האט ער געוואלט ווייזן אז מוסיף צו זיין די שם שמים, ממילא האט ער געזאגט נאכאמאל, even though ס'איז נישט געווען מן הצורך באמת ער זאל עס זאגן נאכאמאל. שיטת רבי אליעזר, ביי די דם וואס האט זיך אויסגעמישט, אמר רבי אלעזר, לא הכשיר רבי אליעזר, רבי אליעזר, לא הכשיר רבי אליעזר צו שפריצן די דם וואס איז איבערגעבליבן מיט תערובות אלא שניים שניים, נאר א set צוזאמען, ביי יעדע set איז דא איין כוס וואס קען זיין ס'איז כשר, און איין כוס וואס קען זיין ס'איז פסול, און ממילא ס'איז א ספק, אזוי וועסטו יוצא זיין די מצוה זיכער, אבל אחד אחד, יעדע כוס פאר זיך אליינס, לא זאלסטו נישט טון, ווייל קען זיין דער כוס איז אסור, און מען קען נישט שפריצן, מען טאר דאס נישט טון אויף אזא אופן, so שיטת רבי אליעזר איז געבויט אויף צוויי זאכן, number one, נאר נאכדעם וואס מען האט שוין געשפריצט איין מאל, מען האט שוין געלייגט איינס, גיי איך אננעמען אז דער וואס דו האסט שוין געטון איז געווען די איסור. number two, ווען דו גייסט ווייטער שפריצן די צווייטע, זאל עס נאר זיין מיט צוויי צוזאמען, ווייל דא ווייסטו זיכער, לכל הפחות, איינס איז זיכער אזוי ווי ס'דארף צו זיין. מתיב רב דימי האט רב דימי געפרעגט א קשיא פון אונזער משנה. זיי האבן געלערנט וחכמים אומרים אפילו קרבו כולן חוץ מאחד ישפך לעמיר. אפילו מען האט שוין געשפריצט אלע, מען האט שוין געטון די עבודה פון אלע קרבנות, אויב ס'איז געבליבן איינס, די איינס זאל מען אויך אויסגיסן אין די drain, even though ס'איז נאר דא איינס, איז משמע אפילו ס'איז נישט געבליבן נאר צו שפריצן איינס, דו האסט יעצט געזאגט אז מ'דארף שפריצן צוויי צוזאמען. אמר ליה רבי יעקב לרבי ירמי' בר תחליפא, רבי ירמי' איז אויך געווען די זון פון תחליפא, האט געזאגט רבי ירמי' בר תחליפא קום אהער, די זון פון תחליפא קום אהער, אסבר לך כ'וועל דיך מסביר זיין, מאי אחד מיינט נישט איינס אליינס, דאס מיינט זוג אחד, איין set, דאס הייסט פון צוויי כוסות צוזאמען. נאר לכאורה פארוואס האט די גמרא געדארפט האבן די מחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים אויף צוויי פלעצער? אין אונזער משנה רעדט מען וועגן בלוט פון א תמים וואס האט זיך אויסגעמישט מיט בלוט פון א בעל מום, און אויבן אויף ע"ז עמוד ב' האט מען גערעדט וועגן איברים פון א תמים וואס האט זיך אויסגעמישט מיט איברים פון א בעל מום. פארוואס דארף מען האבן די זעלבע מחלוקת צוויי מאל? זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן די מחלוקת פון רבי אליעזר און די חכמים ביידע מאל, ווייל דאי איתמר בהא אויב מען וואלט נאר געהאט די משנה פון אויבן לגבי איברים וואס האבן זיך אויסגעמישט וואלט איך געזאגט בהא קאמר רבי אליעזר, דווקא דארטן ביי די איברים האט רבי אליעזר געזאגט מען גייט עס. עס מקריב זיין, משום דאתעביד ביה כפרתו, די עיקר כפרה ווייסט מען איז מיט שפריצן די בלוט, that was done according to code, מען האט אלץ געטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ס'האט זיך נישט אויסגעמישט פאר מען האט מקיים געווען די מצוה, אבל בהא ווען מען רעדט שוין וועגן די כוסות די בלוט וואס האבן זיך אויסגעמישט פאר די זריקה, וואס די עיקר כפרה גייט יעצט אויסקומען גייט זיין געמישטערהייט ס'גייט נישט זיין according to code, אימא מודה להו לרבנן קען זיין אז רבי אליעזר איז מודה צו די רבנן מ'זאל עס נישט שפריצן, ממילא דארף מען זאגן דא אויך איז דא די מחלוקת. ואי איתמר בהא אויב מ'וואלט נאר געלערנט די מחלוקת ביי אונז לגבי די כוסות וואס האבן זיך אויסגעמישט, וואלט איך געזאגט בהא קאמרי רבנן דווקא דא האבן די חכמים געזאגט מ'זאל נישט שפריצן די אנדערע כוסות ווייל די בלוט איז messed up ס'איז אויסגעמישט, אבל בהא ביי די איברים ווי מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, אימא מודה להו לרבי אליעזר אז מ'קען מקריב זיין די אנדערע איברים ווייל די עיקר כפרה איז שוין געשען, צריכא פאר דעם דארפסטו האבן מחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים ביי ביידע פעלער סיי ביי איברים סיי ביי כוסות צו ווייזן אז די מחלוקת גייט אן ביי ביידע. געשטאנען אין די משנה, הניתנין למטה, בלוט וואס באלאנגט אונטן וואס האט זיך אויסגעמישט מיט בלוט וואס באלאנגט אויבן, רבי אליעזר אומר אז מ'זאל עס לייגן אויבן, איך זע רואה אני את התחתונים, ווען ס'איז אויבן כאילו זיי זענען סתם וואסער, און נאכדעם לייג עס נאכאמאל on the lower level. די חכמים זאגן, ישפך לאמה גיס עס אויס אין די אמה. תנן התם האט מען געלערנט א משנה דארט אין יהפוץ ווי איז דאס? מסכת פרה. צלוחית, א כלי וואס ליגט דארט אין די special וואסער די holy water פון די אפר פרה, וואס דאס נוצט מען דאס צו מטהר צו זיין מענטשן וואס זענען געווארן טמאי מת, שנפלו לתוכה מים כל שהם פסול'ע וואסער וואס זענען נישט כשר להזאה, whether ס'איז נישט געווען מים חיים, whether מ'האט געטון א עבודה דערמיט, it's disqualified water. איז רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, דער כהן גייט קומען מטהר זיין די טמא'נע מענטש מיט די וואסער, נישט גענוג איין שפריץ, נאר יזה שתי הזאות, שפריץ צוויי מאל אויפן זעלבן פלאץ, מיט דעם וועסטו וויסן ביסט ריין. והחכמים פוסלין, די חכמים זאגן, אה, ס'האט זיך אויסגעמישט דא די וואסער, it's שוין disqualified, קענסט נישט מטהר זיין מיט דעם. תוס' פרעגט, פארוואס זאל מען נישט דא זאגן, ס'זאל בטל ווערן ברוב מי חטאת, אביסלע פסול'ע וואסער זאל בטל ווערן במי חטאת, און ס'זאל זיין כשר. זאגט תוס', אין הכי נמי מן התורה וואלט עס טאקע געווען כשר, אבער אלס חומרות מי חטאת איז א הארבע זאך, האבן חכמים מחמיר געווען צו פסל'ען. די שיטה מקובצת ברענגט א גרויסע חידוש, ס'ווערט געברענגט, די שיטה מקובצת איז דאך א ראשון, ס'ווערט געברענגט אין ספר עונג יום טוב שוין פון די אחרונים as well. ס'איז דא א שאלה ביי חוטי ציצית, שטריק פון ציצית וואס מ'דארף מאכן לשמה, מ'האט עס געמאכט לשמה, ס'האט זיך אויסגעמישט דארטן אביסעלע פעדעמער פון ציצית וואס זענען נישט געמאכט געווארן לשמה, איז יעצט די שאלה איז די מיעוט בטל ברוב אין די כשר אדער נישט? זאגט ער א געוואלדיגע חידוש, אז אפילו ביטול קען אוועקנעמען א איסור, that's fine, אוועקנעמען, void ן א איסור קען עס אפשר טון, דא ווילסטו נישט נאר ס'זאל אוועקנעמען די איסור, נאר ס'זאל בטל ווערן און ס'זאל זיין גערעכנט כאילו ס'איז לשמה, דאס איז שוין א אנדערע level, דאס נישט, דאס גייט נישט ארבעטן. ווען דו האסט א טאפ מיט כשר'ע פלייש, ס'פאלט אריין פסול'ע פלייש, טרייפענע פלייש, גיי איך זאגן okay, די איסור איז בטל געווארן, די גאנצע זאך איז כשר. אבער זאלסט קענען דאס נוצן פאר א מצוה, דאס נישט. ביי ציצית, דו ווילסט ס'זאל ווערן לשמה, דאס קען עס נישט טון. נישט נאר דו ווילסט דא אוועק נעמען די פראבלעם פון די איסור דא ביי אונז, נאר דו ווילסט נאך מוסיף זיין ס'זאל האבן אזא הייליגע מדריגה פון וואסער, ס'זאל נעמען דעם מענטש וואס איז טמא און מאכן ריין, דאס קען מען נישט, דא גייט ביטול זיכער נישט קענען ארבעטן. זאגט די גמרא בשלמא רבנן וואס האלטן אז זיי פסל'ן די מי חטאת, פארשטיי איך ווייל סברי זיי האלטן יש בילה, ווען דו האסט צוויי נאסע זאכן וואס מישן זיך אויס איינס מיטן צווייטן, יעדע מאלעקיול איז דא א געמישאכטס פון ביידע, יעדע טראפ איז דא א שטיקעלע פון דעם און א שטיקעלע פון דעם, so ביי די מי חטאת, יעדע שפריץ וואס דו געסט איז דא סיי מי חטאת plus די פסול'ע וואסער, now even though ס'איז דא אויך פון די מי חטאת, אבער למעשה האסטו פסול'ע וואסער, קענסטו נישט שפריצן. און נאך א rule גיי איך מוזן זאגן אז די חכמים האלטן והזאה צריכה שיעור, די חכמים האלטן there איז א certain limit, א certain minimum וואס דארף זיין און ווייניגער ווי דעם גייסטו נישט יוצא זיין. אויב אזוי, היות דו אויסגעמישט פון ביידע די פסול'ע וואסער מיט די כשר'ע וואסער קען זיין דו גייסט געבן צופיל פון די פסול'ע וואסער, האסטו נישט יוצא געווען. so איך קען נישט משלים זיין די וואס פעלט מיט נאך א שפריץ, ווייל לויט די חכמים דארף יעדע שפריץ האבן די ריכטיגע שיעור, איך איי זיין מצרף, זיי האלטן ואין מצטרפין להזאות, דו קענסט נישט צוזאמען לייגן איינס מיטן צווייטן, so די חכמים פארשטיי איך זייער גוט פארוואס זיי האלטן אז די מי חטאת וואס האט זיך אויסגעמישט מיט די מים פסולים זאלן זיין פסול. אז שיטה מקובצת פרעגט ער לויט די רבנן, לדוגמא, אויב בדרך כלל לייג איך אריין לאמיר זאגן 10 ounces, לייג יעצט אריין איין געזונטע amount, א גרויסע גרויסע amount, און גייט אויסקומען, דא האסטו זיכער געגעבן כשיעור הזאה, what's your problem? מ'קען נישט מישן, מ'קען נישט לייגן צוויי, די אפישעלע amount איז 10 ounces, דו לייגסט 30 ounces האסטו זיכער א שיעור כשר, זאלסטו יוצא זיין. זאגט די שיטה מקובצת אז די חכמים האבן גוזר געווען אז די נעקסטע מאל דא גייט ער געבן א גרויסע הזאה, די נעקסטע מאל גייט ער געבן א קליינע הזאה און ער גייט נישט יוצא זיין, יעדע איינער קען טון וויפיל ער וויל, it's a free for all, מען קען טון וואס מען וויל, you gonna get into trouble, ממילא אויב גייסטו זאגן מען קען צולייגן גייט מען אראפנעמען, האט מען געמאכט א rule לייג מיר גארנישט צו, טאמער איז דא א פסול אויסגעמישט דארטן, זאגן חזל it's disqualified. So די חכמים were okay with. אבער אלא לר' אליעזר וואס ער האלט אז איין הזאה איז נישט גענוג, וואס דען? טו צוויי מאל. מאי קסבר, וואס איז זיין שיטה? אי קסבר אין בילה, אויב ער האלט אז ווען ס'דא צוויי לחות'-דיגע זאכן, קען זיין ס'האט זיך נישט אויסגעמישט א מאלעקיול מיט א צווייטע מאלעקיול, און ממילא קען איך זיך נישט פארלאזן אז איין שפריץ זאל זיין גענוג מי חטאת, כי מזה שתי הזאות מאי הוה, וואס האסטו פארדינט מיט דעם וואס דו זאגסט שפריץ צוויי מאל? וואס האסטו אויפגעטון? אזוי ווי די ערשטע איז אפשר נישט גוט געווען, קען זיין די צווייטע איז אויך נישט גוט, דילמא תרווייהו מיא קא מזי, קען זיין ביידע מאל שפריצט ער פון די פסול'ע וואסער נישט פון די מי חטאת און האסט נישט יוצא געווען. אלא מאי קסבר גייסטו מיר מוזן זאגן אז רבי אליעזר האלט אזוי ווי די חכמים אז יש בילה, ווען ס'מישט זיך אויס צוויי fluids איינס מיטן צווייטן גייסטו זאגן יעדע טראפ איז דא א חלק פון די כשר'ע וואסער. פרעגט די גמרא okay let's take it a step further, אי קסבר אויב רבי אליעזר האלט אין הזאה צריכה שיעור דאס נאר minimal amount וואס מ'דארף האבן אפילו א כל שהוא פון די הייליגע וואסער איז כשר, דעמאלס למה לי שתי הזאות איז אפילו איין שפריץ גענוג פארוואס האלט ער ס'דארף זיין צוויי די ערשטע שפריץ האט שוין געדארפט זיין גענוג אלא נאר וואס דען גייסטו מיר מוזן זאגן קסבר ער האלט הזאה צריכה שיעור ס'דארף זיין א שיעור און ממילא even though מכח סברות יש בילה איז קלאר אז אין די ערשטע הזאה איז זיכער געווען מי חטאת און נאך אלץ מעגליך ס'איז נישט געווען קיין שיעור ממילא האסטו נישט יוצא געווען. יעצט ואי קסבר אויב רבי אליעזר האלט אין מצטרפין להזאות אז מען קען נישט מצרף זיין די צוויי שפריצן אזוי ווי די חכמים, אויב אזוי כי מזה שתי הזאות מאי הוה, וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם וואס דו שפריצט צוויי מאל, אויב איך קען עס נישט מצרף זיין האסטו גארנישט יוצא געווען you didn't accomplish anything, ואי נמי מצטרפין להזאות אפילו אויב דו גייסט זאגן רבי אליעזר האלט אז מען קען מצרף זיין ביידע הזאות און ממילא האסטו יוצא געווען א שיעור, מי יימר דמלא ליה שיעור, ווער זאגט אז מיט צוויי האסטו געהאט די ריכטיגע, if there is a minimal amount, ווער זאגט אז דו האסט געהאט די ריכטיגע amount אפילו דו שפריצט צוויי מאל? ס'דאך דא א מעגליכקייט אזוי ווי די ערשטע שפריץ האט נישט געהאט די ריכטיגע שיעור פון וואסער איז די צווייטע צוזאמען האסטו אויך נישט געהאט, וואס האסטו פון דעם פון א צווייטע? so לויט ר' אליעזר וואס זאגט אז ס'גענוג מיט צוויי הזאות, וואס האט מען פארדינט מיט צוויי? אדער זאל איינס זיין גענוג אדער זאל מען דארפן אפילו דריי אדער פיר, וואס עפעס די magic number פון צוויי? אמר ריש לקיש. זיי האבן דא דריי תירוצים. ריש לקיש איז די ערשטע תירוץ, ער האלט אז לעולם אין אמת אריין האלט רבי אליעזר יש בילה. ס'מישט זיך אויס איינס מיטן צווייטן, צוויי סארט fluids מישן זיך אויס איינס מיטן צווייטן, והזאה צריכה שיעור, there has to be a minimal amount. היות הזאה צריכה שיעור, איז איין שפריץ נישט גענוג. היות איך האלט יש בילה, דורך צוויי הזאות גייט עס יא ארבעטן, ווייל דא גיי איך זאגן איך בין מצרף די מי חטאת צו די שיעור הזאה, מיט דעם האסטו יוצא געווען. והכא במאי עסקינן, וויאזוי רעדט מען דא? אין other words, וויאזוי גייסטו פארענטפערן די קשיא וואס דו האסט געפרעגט? קען זיין אז די פסול'ע וואסער איז געווען מיט ביידע שפריצונגען, קומט אויס אפילו מיט ביידע צוזאמען האסטו אויך נישט קיין שיעור. כ'וועל דיך זאגן, כגון שנתערבו אחת באחת, לאמיר זאגן ס'איז געווען א ounce פון פסול'ע וואסער און א ounce פון מי חטאת, אויב אזוי מיט די צוויי שפריצן האסטו זיכער געהאט די ריכטיגע שיעור צו שפריצן, האסטו יוצא געווען. איינמאל דו שפריצט מיט צוויי מאל האסטו זיכער געהאט די ריכטיגע שיעור. דאס מיינט נישט ס'איז געווען exactly exactly א פונקטליכע שיעור, ווייל אויב איז געווען די כשר'ע וואסער מער פון די שיעור הזאה מער פון איין הזאה, איז זיכער אז צוויי הזאות גייט העלפן. נאר ריש לקיש כאפט אן די לשון כדי צו זאגן, ארויסצוברענגען די point אז פון די פסול'ע איז געווען to the most וואס קען נאר זיין איין הזאה, קומט אויס מיט צוויי האסטו זיכער יוצא געווען האסטו זיכער גע'כשר'ט. רבא אמר רבא זאגט לעולם יש בילה, אין אמת אריין האלט רבי אליעזר יש בילה אז מיט יעדע טראפ איז דא א חלק פון די מי חטאת וואס איז כשר, און והזאה אין צריכה שיעור, so מעיקר הדין וואלט גענוג געווען איין שפריץ אויפן ספק טמא פון טמא מת צו כשר'ן, איי פארוואס דען דארף מען האבן צוויי, אקנסא דקנסו רבנן, די חכמים האבן גוזר געווען מען זאל שפריצן נאכאמאל כדי to be sure כי היכי דלא משתרש ליה, דער מענטש, דער כהן וואס שפריצט עס זאל נישט פארדינען פון דער געשעפט, און גייט אויסקומען אז ער גייט נוצן נאך מים פסולים כדי צו פארגרעסערן צו האבן מער און מער quantity פון די holy water. אזוי ווי מ'ווייסט ס'דא פארשידענע רעביס פון הונדרעט יאר צוריק ס'דא א כוס של ברכה, וואס מיינט דאס? מ'האט געגאסן א טראפ אריין אין א barrel וואס אריין אין א barrel וואס אריין אין א barrel, ס'איז מסתם נישטא אין א micro level קיין זכר כמעט פון דעם. נאר וואס דען? okay, פאר אביסל לצורך פרנסה איז מען מיקל, ס'איז גוט, ס'איז א הייליגע וויין, געוואלדיג, זאל יעדער געהאלפן ווערן מיט וואס ער דארף, מסתמא איז דא א סיבה פארוואס די כהנים האבן געוואלט דא פארברייטערן ס'זאל זיין מער און מער, so ממילא to avoid that האט מען געזאגט טו עס צוויי מאל, ממילא טוסטו עס צוויי מאל גייסטו שוין נישט פארדינען ווייל דו גייסט עס אויסברענען זייער שנעל, האסט דיך protected, so ס'איז א דרבנן'דיגע זאך. ווייל דער שפת אמת פרעגט, לכאורה וואס פארדינסטו אז דו זאגסט נאך איין איבעריגע שפריץ? אויב ער האט אריינגעגאסן אביסל פון די הייליגע וואסער אריין אין א barrel, האסטו יעצט פארדינט א גאנצע barrel וואס דו האסט יעצט צו שפריצן. סאו האסטו נאך 100 מענטשן וואס דו קענסט מטהר זיין, לאמיר זאגן מען טשארדזשט 5 דאלער פער שפריץ, יא, האט ער פארדינט א געוואלדיגע געשעפט. זאגט ער ניין, זאגט שפת אמת, דאס איז נישט פשט. בית הזאות גייט מיינען אז יעדעס מאל וואס דו שפריצט פון די barrel דארף עס זיין מיט צוויי שפריצן. קומט אויס האסט גארנישט פארדינט מיט דעם וואס דו האסט מרבה געווען און מוסיף געווען, because you gonna burn through the quantity just as fast, אויב נישט שנעלער, ממילא גייט ער נישט וועלן זינדיגן. רב אשי אמר די דריטע תירוץ, אין אמת אריין האלט רבי אליעזר אז הזאה דארף נישט האבן קיין שיעור. מים כל שהוא תנן, די משנה איז מדייק און זאגט, ס'האט זיך נאר אויסגעמישט אביסעלע מער, אביסל, א כמות קטנה at most פון פסול'ע וואסער, און רבי אליעזר האלט יש בילה, אויב אזוי וואלט געווען גענוג מיט איין שפריץ. אבער ווען ער וואלט געהאלטן יש בילה וואלט געווען גענוג איין שפריץ, אבער ואין בילה, באמת האלט רבי אליעזר, איך האלט נישט אז ס'מישט זיך אויס אין יעדע טראפ וואסער איז דא פון ביידע, סאו ס'דא א מעגליכקייט אז די גאנצע ערשטע שפריץ איז געווען מיט פסול'ע וואסער, אויב אזוי, יזה שתי הזאות גייסטו שפריצן צוויי מאל, אזוי וועט זיין זיכער אז איין שפריץ כאטשיג איז געווען גוט, היות ס'האלט אין בילה, ס'איז נאר געווען אביסל פסול'ע וואסער, דורך דעם וואס ער גייט שפריצן צוויי מאל, אפילו אם תמצא לומר די ערשטע געווען אינגאנצן פסול, אבער די צווייטע גייט זיכער זיין כשר. מיתיבי, און פרעגן א קשיא אויף ריש לקיש. ריש לקיש האט געהאלטן, די עיקר חידוש פון ריש לקיש איז געווען, אנדערש ווי רבא און רב אשי, אז רבי אליעזר האלט הזאה דארף האבן א certain שיעור. סא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אומר, רבי זאגט, לדברי רבי אליעזר, לויט די שיטה פון רבי אליעזר וואס איז מכשיר תערובת מי חטאת, דורך דעם וואס מען גייט שפריצן צוויי מאל, הזאה כל שהיא מטהרת. א קליינע שפריץ איז מטהר מטומאת מת, היות הזאה אין צריכה שיעור, היות נישטא קיין שיעור א certain amount וויפיל פון די מי חטאת דארף מען שפריצן אויף די טמא'נע מענטש, אפילו אויב ער האט געשפריצט א כל שהוא, א טראפקעלע, איז עס שוין ריין. ווייל ווען רבי אליעזר וואלט געהאלטן אז ס'דא א certain שיעור מינימום וואס דארף זיין פאר יעדע שפריץ, וואלט הזאה געדארפט זיין פסול, ווייל קען זיין ער האט נישט די ריכטיגע amount פון די מי חטאת, און אפילו צוויי מאל שפריצן וואלט אויך נישט גענוג געווען, ווייל אפילו אויב מ'גייט זאגן אז הזאות זענען זיך מצרף, איז נאך נישט קלאר אז ס'איז דא צווישן צוויי א שיעור הזאה, ס'איז מעגליך אז רוב וואסער פון די צוויי הזאות איז פון די פסול'ע וואסער און האסט נישט יוצא געווען, אויב אזוי אפילו גייסט שפריצן צוויי מאל האסטו אויך נישט יוצא געווען, סאו גיימיר מוזן זאגן רבי אליעזר האלט הזאה דארף נישט האבן קיין שיעור, און הזאה מחצה כשר און מחצה פסול, טאמער ס'דא 50% כשר'ע וואסער, 50% פסול'ע וואסער, איז קען מען נישט שפריצן. ווייל איך וואלט געקענט מיינען, even though ער האלט אז אין הזאה צריכה שיעור, מ'קען שפריצן אפילו א טראפ, דאס איז נאר טאמער די גאנצע זאך איז כשר. איינמאל ס'איז אויסגעמישט, קען זיין מ'קען נישט שפריצן. אבער פון רבי אליעזר'ס ווערטער זעה איך אז די דין איז נישט אזוי, נאר הזאה ווערט כשר מיט א כל שהוא פון כשר'ע וואסער וואס איז אויסגעמישט, זעסטו פון רבי'ס ווערטער אז לויט רבי אליעזר דארף מען נישט האבן קיין שיעור. וויאזוי קען ריש לקיש לערנען אז רבי אליעזר האלט ס'דארף זיין א minimal שיעור? פ' עמוד בית. so יעצט גייט די גמרא פרעגן אויף רב די מהלך פון רב אשי. רב אשי האט געלערנט אין בילה, ממילא דארף מען שפריצן צוויי מאל, דורך דעם האסטו זיכער געגעבן פון די כשר'ע וואסער. והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די בלוט פון קרבנות הניתנין למעלה, וואס באלאנגען אויף די upper level, די חטאת, שנתערבו וואס האבן זיך אויסגעמישט זייער ענליך צו אונזער משנה, בניתנין למטה on the lower level, מיט בהמות פון די lower level, לאמיר זאגן א עולה. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט יתן למעלה, לייג די דם התערובות פון אויבן, ורואה אני את התחתונים, איך קוק אן ווי די בלוט פון די עולה, כאילו הן מים אזוי ווי זיי זענען רעגולער וואסער, און נאכדעם וועט ער נאכאמאל לייגן די rest פון די בלוט on the lower level לשם שיריים, והתחתונים עלו לו, די מתנים וואס ער לייגט למטה גייט אויפטון סיי לגבי שפיכת שיריים צו די יסוד, און אויך לשם מתן דם העולה. יעצט ואי אמרת, אויב דו גייסט זאגן אזוי ווי רב אשי, אז רבי אליעזר האלט אין בילה, אמאי עלו לו, פארוואס האט ער יוצא געווען די שפריצן די בלוט וואס ער געשפריצט פון אויבן, היות ס'איז נישט קלאר אז אין יעדע טראפ איז דא א חלק פון ביידע בלוט, דילמא קא יהיב עליונים למטה, והתחתונים למעלה, קען זיין ער האט געפליפט, ער האט געלייגט וואס באלאנגט אויבן האט ער געלייגט אונטן, וואס באלאנגט אונטן האט ער געלייגט אויבן, היות ער האלט אין בילה, ווער זאגט? די זעלבע זאך ווען ער האט געלייגט די ארבע מתנות למעלה, האט ער נאר געלייגט פון די דם העולה אליינס, אזוי וויאזוי האט ער נישט יוצא געווען די חטאת at all. היות די ברייתא זאגט אז זריקת החטאת, זריקת החטאת האט ער יוצא געווען, מוז זיין רבי אליעזר האלט יש בילה, נישט אזוי ווי רב אשי זאגט. now, היות אונז האבן געלערנט די פריערדיגע ברייתא נישט אזוי ווי ריש לקיש, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא נישט אזוי ווי רב אשי, קומט אויס which is the remaining man standing, דאס איז רבא, אז רבא'ס פשט רבי אליעזר איז ריכטיג אז איין הזאה איז בעצם גענוג מטהר צו זיין די טמא'נע מענטש, די צווייטע איז basically א קנס מדרבנן ער זאל נישט ווערן קיין מיליאנער אויפן חשבון פון הקדש. יעצט אפילו אויב מען האלט אז אין בילה, קען זיין אז מען קען נאך לייגן די מתנה למעלה אויף א אופן אז מען זאל יוצא זיין פאר דם החטאת און מיט דעם גייען מיר פארשטיין רב אשי. ווייל הכא במאי עסקינן, ווייסטו וויאזוי מ'רעדט דא אין די ברייתא? כגון דעיקר ריבו עליונים, אז רוב פון די דם התערובות איז געווען דם חטאת וואס באלאנגט פון אויבן, וקא יהיב למעלה און ער געבט אויף אויבן שיעור תחתונים ועוד. די כהן לייגט צו די amount וואס ס'האט געדארפט זיין אונטן plus a little bit, אויף אזא אופן איז זיכער אז פון די בלוט וואס מ'האט געשפריצט אויבן איז זיכער אויך דא פון די דם החטאת. דאס הייסט, למשל, לאמיר זאגן ס'דא 49% פון די בלוט איז זיכער דם עולה, אויסגעמישטערהייט, אבער ס'איז 49 ounces דם עולה און 51% דם חטאת. So, צו וויסן מיט א זיכערקייט אז דו האסט געשפריצט אויבן פון די דם החטאת, דארפסטו שפריצן at a minimum אויף 50%. פארוואס? ווייל די גאנצע עולה איז געווען 49. אז דו האסט 50% האסטו 49 עולה at a minimum 1 ounce אויף חטאת. אויב אזוי האסטו זיכער געהאט חטאת אויבן און האסט יוצא געווען פון דעם. פרעגט די גמרא, עס קען נישט זיין, ווייל הא תחתונים עלו לא קתני. און אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, עס איז משמע אז ער מיינט צו זאגן אז יוצא געווען די דם העולה וואס באלאנגט on די lower level. So ווען די כהן לייגט אויבן די שיעור פון די גאנצע דם העולה plus, וויאזוי קענסטו זיין מיט א זיכערקייט ער האט יוצא געווען די זריקה וואס באלאנגט וואס מען לייגט אונטן? היות אונז האלט מיר איין בילה איז מעגליך אז אלעס וואס ער האט געלייגט די דם העולה און די תערובות איז געווען on די upper level און האסט נישט יוצא געווען גארנישט וואס באלאנגט אונטן. זאגט די גמרא ווען די ברייתא זאגט והתחתונים עלו לא מיינט נישט די דם העולה וואס באלאנגט אונטן האסט יוצא געווען די זריקה נאר וואס דען ס'מיינט לשם שיריים אפילו די בלוט וואס באלאנגט אויבן די עקסטרע בלוט דארף מען לייגן ביי די יסוד so די תחתונים וואס שטייט דא רעדט מען וועגן די שיורי דם החטאת וואס מען לייגט ביי די יסוד which is on די lower level אויף די מזבח so אויב די כהן האט געלייגט למעלה כשיעור דם העולה plus היות רוב פון די בלוט פון די תערובות איז די דם החטאת, איז מוכרח ס'איז געווען פון די דם החטאת אביסעלע אויבן, לכל הפחות די עקסטרע ounce וואס מ'האט צוגעלייגט. יעצט די למטה חלק, אפילו אויב מ'גייט מורא האבן אז אלעס וואס מ'האט געלייגט אויבן איז דם החטאת, איז נאך אלץ געבליבן אונטן די חלק פון די דם החטאת מער פון די דם פון די חצי התערובות, ווייל רוב פון די בלוט איז דאך דם החטאת. היות אונז ווייסן מיר קלאר אז בכל אופן האט ער געלייגט אביסל פון די חטאת אויבן און אביסל, at a minimum, אונטן, האסטו יוצא געווען שפריצן די בלוט פון אונטן. אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אויבן. וויפיל דם חטאת איז געווען דא? 51%. למעשה וויפיל האט ער געלייגט אויבן? 50%. So אפילו אויב דו זאגן אלעס וואס ער האט געלייגט אויבן איז געווען חטאת, איז דאך דא 1% פון חטאת וואס דו לייגסט יעצט אונטן. מיט דעם האסטו יוצא געווען ידי חובת שיריים פון די חטאת. So ווען די ברייתא זאגט התחתונים עלו לא, איז די כוונה פאר די נתינת שיריים די דם החטאת למטה, אבער די נתינת דם עולה למעלה האסטו נישט יוצא געווען ווייל קען זיין ער האלט איין בילה און אלעס האסטו געלייגט פון אויבן. ווייל דאס איז א גרויסע חילוק פון די פשוט'ע וועג וויאזוי מ'לערנט אין די ברייתא, ווייל בפשטות האט מען געלערנט רבי אליעזר האלט יש בילה, אז אין every molecule איז דא פון ביידע, אפילו אביסל אויבן אביסל אונטן האסטו יוצא געווען סיי די חטאת און סיי די עולה. יעצט אז מ'גייט מיט די מהלך אז ער האלט איין בילה גייט מען מוזן זאגן ער האט געשפריצט למעלה א גרויסע שיעור וואס include די עולה ויותר, און למעשה האט ער נישט יוצא געווען נאר די חטאת נישט די עולה ווייל ס'איז מעגליך ער האט געשפריצט די גאנצע דמי עולה למעלה, ס'איז נישט געבליבן מיט דמי עולה צו לייגן אויף די lower פלאץ ווי ס'באלאנגט. נאך א קשיא אויף רב אשי, תא שמע, א קשיא אויף רב אשי פון די following ברייתא, נתן למטה, די כהן האט געלייגט פון די אויסגעמישטע בלוט למטה ולא נימלך, ער האט נישט געפרעגט קיין שאלות פון די רב, ער האט עס אליינס געלייגט. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, how could you rectify it, וויאזוי קען מען עס פיקסן, יחזור ויתן למעלה, זאל נאכאמאל לייגן פון די בלוט פון אויבן, קוקן די דם העולה, כאילו ס'איז וואסער and that's good enough, און נאכדעם גייט ער לייגן נאך אביסל בלוט למטה, לשם שיורי דם החטאת. והתחתונים עלו לא, סיי די חטאת סיי די עולה זענען כשר, די עולה איז כשר ווייל מ'האט געשפריצט די בלוט למטה אזוי ווי ס'באלאנגט, די חטאת איז כשר ווייל ער האט געלייגט די בלוט למעלה נאכדעם, ממילא האסטו יוצא געווען ביידע. אבער וואס זעסטו פון רבי אליעזר'ס ווערטער אין די ברייתא? ער האלט יש בילה, ווייל טאמער נישט, וואלט מען נישט געקענט וויסן מיט א זיכערקייט מ'האט געלייגט די דם החטאת למעלה, ווייל ס'איז מעגליך מ'האט געלייגט די עליונים למטה תחתונים למעלה, איז ווייטער שווער לויט רב אשי וואס האלט אין רבי אליעזר'ס שיטה אין בילה, זאגט די גמרא הכא נמי דא אויך קען מען לערנען אז מ'רעדט בריבו עליונים אז רוב פון די בלוט פון די תערובות איז די דם החטאת וואס באלאנגט פון אויבן, וקא יהיב למעלה און ער לייגט אויבן שיעור תחתונים ועוד, ער לייגט פון די תערובות אויף די מזבח למעלה שיעור פון די דם העולה וואס האט זיך אויסגעמישט plus little bit, אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן 51% חטאת, 49% עולה און ער געשפריצט אויבן לכל הפחות 50%, אויף אזא אופן איז די חטאת כשר ווייל ס'איז קלאר אז היות ער געשפריצט די בלוט למעלה איז אויך דא א חלק פון די דם החטאת, די עולה גייט זיין פסול ווייל ס'איז מעגליך ער האט געשפריצט למטה און נישטא פון די דם העולה. פרעגט די גמרא ווי קענסטו אזוי לערנען פשט? והא תחתונים עלו לא קתני, אין די ברייתא איז געשטאנען אז די ערשטע נתינה וואס ער האט געלייגט אונטן איז כשר, אויב דו האלטסט אין ביעלה, וויאזוי קענסטו נעמען מיט א זיכערקייט ער האט יוצא געווען ידי חובת הזריקה ווען ער האט געלייגט מתחילה די דם למטה? ס'איז מעגליך אז אלעס וואס ער, די גאנצע בלוט פון די דם העולה איז געגעבן געווארן אויף די מזבח למעלה, האסטו נישט יוצא געווען? ענטפערט די גמרא, די ברייתא רעדט וועגן די צווייטע נתינה וואס מ'האט געטון למטה, ווען איך זאג אז ער האט יוצא געווען מיינט לשם שיריים, נאכדעם וואס דער כהן האט געגעבן די בלוט תערובות למעלה וויפיל מען דארף לייגן פאר די דם העולה plus ער האט יוצא געווען מיט דעם די דם החטאת, איז אראפגעקומען אונטן און ער האט אויסגעגאסן דארט בלוט די שיורי דם החטאת, אויף דעם האסטו יוצא געווען, און אין הכי נמי, איך ווייס נישט זיכער האסט יוצא געווען די דם העולה, ווייל ס'איז מעגליך די גאנצע דם העולה געווען אויבן און האסט נישט יוצא געווען די דם החטאת האסטו זיכער יוצא געווען. נאך א קשיא אויף רב אשי, תא שמע, צום לערנען סוף פון די ברייתא, נתנן למעלה ולא נמלך, ער האט עס ארויפגעלייגט אויבן אן פרעגן א שאלה, נישט געפרעגט קיין רב וואס צו טון, איז אלו ואלו, סיי ר' אליעזר סיי די חכמים זענען מודים, שיחזור ויתן למטה, ער זאל עס נאכאמאל לייגן פון די איבריגע בלוט אן די lower level אפילו לכתחילה, היות ער האט זיכער געלייגט פון די דם החטאת למעלה ווייל ער האלט יש ביעלה, ווען לייגט עס יעצט למטה לשם עולה איז נישטא קיין שינוי לגבי דם החטאת ווייל הנתנן למטה העלפט לשם שפיכת שיריים. און even though די חכמים האלטן אז בדרך כלל זאג איך נישט סברות רואין, אבער דא היות ער האט שוין געשפריצט למעלה און וואס עס בלייבט איבער אין די כלי דארף ער האבן יוצא צו זיין די עולה וואס די פלאץ איז פון אונטן און ס'איז אויך דא שיריים פון די חטאת וואס באלאנגט אויך אונטן איז די חכמים אויך מודה קענסט עס שפריצן on די lower level. אלו ואלו עלו לו סיי די דם החטאת סיי די דם העולה זענען כשר און האסט יוצא געווען. זעהן מיר אבער פון די ברייתא אז רבי אליעזר האלט יש ביעלה ווייל טאמער נישט ווייל טאמער נישט איז מעגליך אז די גאנצע בלוט וואס ער האט געלייגט למעלה איז פון די דם העולה און גארנישט פון די חטאת. אויב אזוי קען נישט די כהן נאכאמאל לייגן די בלוט למטה ווייל ער change ט די דין פון די דם החטאת איז ווייטער שווער לויט רב אשי וואס ער לערנט פשט אין רבי אליעזר אז ער האלט אין ביעלה. זאגט די גמרא אין אמת אריין האלט רבי אליעזר אין ביעלה, הכא נמי דא גייט מען אויך לערנען אז ס'רעדט זיך ברובו עליונים ווען רוב פון די בלוט פון די תערובות איז פון די דם החטאת וואס באלאנגט פון אויבן, וקא יהיב למעלה שיעור תחתונים ועוד, ער האט געלייגט אן די upper level די דם העולה plus נאך אביסל, אויף אזא אופן איז זיכער אז די חטאת איז כשר, ווייל within די בלוט וואס ער האט געשפריצט אויבן איז זיכער דא at least עפעס פון די דם החטאת, so לויט ר' אליעזר וואס האלט אין ביעלה, נאר די דם החטאת איז כשר, און whatever ער לייגט פון די דם למטה איז כשר לשם שיריים פון די חטאת, אבער די עולה איז פסול ווייל קען זיין ער האט געלייגט די גאנצע זאך פון אויבן. די חכמים האלטן יש ביעלה, so ביידע בלוט זענען כשר, ווייל ער האט געשפריצט פון ביידע סיי פון אויבן סיי פון אונטן האט ער יוצא געווען ביידע. פרעגט די גמרא לאמיר קוקן אויף די לשון וואס שטייט אין די ברייתא, והא אלו ואלו עלו לא קתני, ביידע בלוטן וואס ער האט געלייגט סיי פון די חטאת סיי פון די עולה האט ער יוצא געווען און ס'איז כשר, וויאזוי קענסטו זאגן לויט רבי אליעזר אז ער האט נאר די דם החטאת האט יוצא געווען ווען ס'שטייט אין די משנה אז מ'האט יוצא געווען ביידע? זאגט די גמרא, מי קתני אלו ואלו, סיי רבי אליעזר סיי די חכמים זענען מודים אז אלו ואלו עלו לא מ'האט יוצא געווען סיי די חטאת און סיי די עולה? ניין, אלו ואלו עלו לא קתני. גיי איך דיר זאגן, סיפא די end פון די ברייתא איז אתאן לרבנן וואס האלטן אז מ'האט יוצא געווען ביידע און נאר לויט די חכמים, דאמרי ווייל זיי האלטן יש ביעלה ממילא האסטו יוצא געווען ביידע. לויט רבי אליעזר וואס האלט אין ביעלה האסטו נאר יוצא געווען די חטאת און נישט די עולה. נאך א קשיא פון רב אשי פון אונזער משנה, תא שמע, צום גלעד רבי אליעזר זאגט אין די משנה, הניתנים במתנה אחת, דער בכור און מעשר וואס מען לייגט איין מאל בלוט, שנתערבו בהניתנים במתנה אחת, מיט א אנדערע וואס מען געבט איין מאל בלוט, ינתנו במתנה אחת, און עס וועט העלפן פאר ביידע, עס יוצא זיין ביידע. יעצט ואי אמרת, אויב דו גייסט זאגן לויט רבי אליעזר אין ביעלה, אמאי ינתנו במתנה אחת, פארוואס ביסטו יוצא מיט איינס? דילמא מהאי קא יהיב ומהאי לא קא יהיב, קען זיין אז געגעבט נאר די בלוט פון קרבן A, האסט גארנישט געגעבן פון קרבן B, אלא מאי גייסטו מיר מוזן זאגן, ווייל רבי אליעזר האלט יש ביעלה אז אין יעדע איינס איז דא אביסעלע פון ביידע, פארדעם האסטו יוצא געווען ביידע, לכאורה שווער אויף רב אשי וואס האלט אז רבי אליעזר האלט אין ביעלה, זאגט די גמרא כגון שנתערבו אחת באחת, ס'האט זיך אויסגעמישט די כמות פון דם אזוי ווי דעם שיעור מתנה און די צווייטע, קומט אויס ווען איך זאג ינתנו מתנה אחת מיינט from each of them גיי איך געבן א שיעור בלוט, לשם קרבן עולה, לשם קרבן בכור, לשם קרבן מעשר, כ'האב עס געגעבן צוויי מאל, for each of them איין מתנה. געשטאנען ווייטער אין די משנה, מתן ארבע במתן ארבע, די עולה און די שלמים האבן זיך אויסגעמישט, איז זאלסטו זאל מען געבן, עס גייט העלפן פאר ביידע, איין מתן ארבע גייט ארבעטן. סאו ווייטער, אויב ר' אליעזר האלט אין ביעלה איז ווייטער שווער, וויאזוי קענסטו געבן איין מתן ארבע יוצא זיין, קען זיין האסט אלץ געגעבן פון איין קרבן האסטו נישט פאר ביידע קרבנות, זאגט די גמרא again נאכאמאל, הכא נמי שנתערבו ארבע בארבע, ס'דא גענוג א שיעור פאר צוויי מאל שפריצן ד', גיי שפריצן צוויי מאל האסטו זיכער יוצא געווען. געשטאנען ווייטער אין די משנה, די לעצטע דין פון די משנה, מתן ארבע מתנה אחת, בלוט פון א עולה האט וואס מ'דארף לייגן פיר מאל האט זיך אויסגעמישט מיט בלוט פון א פון א בכור וואס מ'לייגט נאר איין מאל, רבי אליעזר אומר ינתנו במתן ארבע, יוצא צוזאמען מיט א זיכערקייט, לייג אויף אלע פיר corners, אזוי האסטו יוצא געווען, עס יוצא זיין אפילו פאר די מתנה אחת, די דם בכור וואס מ'דארף לייגן איין מאל, האסט איז רואין אותו כאילו הוא מים און ס'איז נישט קיין פראבלעם, לכאורה דא איז אויך שווער, אויב רבי אליעזר האלט אין בילה ווען דער כהן לייגט די דם אויפן בלוט, קען זיין ער האט נאר יוצא געווען פון איין קרבן, וויאזוי קענסטו זיין זיכער ער האט יוצא געווען פון ביידע? פ א עמוד א', וכי תימא הכי נמי קען זיין דא וועסטו אויך זאגן אז ס'רעדט זיך בנתערב ארבע באחת, האסטו יעצט פינף מתנות אויסגעמישטערהייט, אי הכי אויב אזוי קוק וואס די משנה זאגט, אמר לו רבי יהושע האט רבי יהושע געזאגט צו רבי אליעזר, אויב ער גייט געבן איינס מער פון די מתנה אחת פון די תערובות, הרי הוא עובר על בל תוסיף וועגן די דם הבכור. רבי יהושע דינגט זיך מיט רבי אליעזר, ער האלט נישט רואין אותו כאילו הוא מים, ממילא אויב דו גייסט געבן מער גייסטו עובר זיין פון בל תוסיף, און היות ער האלט יש בילה איז really גענוג מיט איין מתנה פאר ביידע. יעצט דא קען מען נישט ענטפערן אז ס'איז נאר דא כשיעור משהו מתנה אחת פון די בכור, ווייל אויב אזוי וואס האט רבי יהושע געזאגט ער זאל געבן די בלוט אויפן מזבח אז אויב ער גייט געבן עקסטרע בלוט גייט ער עובר זיין בל תוסיף, וויאזוי קען ער עובר זיין בל תוסיף אויב ס'איז נאר דא א שיעור פאר איין שפריץ, ס'קען נישט זיין מער, איז נישטא קיין בל תוסיף. נאר אויב ס'רעדט זיך ס'האט זיך אויסגעמישט די שיעור פון פיר מתנות מיט די שיעור פון מתנה אחת, הכא בל תוסיף מאי היכא, ווי איז דא בל תוסיף? ס'איז נישטא קיין איבריגע בלוט, ס'איז נישטא קיין בלוט פון די בכור נאר פאר איין מתנה. אלא אמר רבא, זאגט רבא, אין אמת אריין האלט רבי אליעזר אין בילה אזוי ווי רב אשי האט מפרש געווען לגבי די צלוחית פון מי חטאת האבן זיך אויסגעמישט מיט די מים פסולים. לגבי די אויסמישן די בלוט וואס די מחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים רעדט זיך בבליל לא פליגי, די גאנצע מחלוקת פון רבי אליעזר און די חכמים סיי אין די משנה סיי אין די ברייתא רעדט נישט ווען די צוויי בלוט די liquids אליינס האבן זיך אויסגעמישט אין איין כלי, ממילא אלע ראיות וואס מען געברענגט פון רבי אליעזר וואס ער האלט יש בילה איז נישט קיין ראיה ווייל מען רעדט נישט דא ביי אזא פאל פון א מציאות פון יש בילה. כי פליגי ווען דען אין די מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים בכוסות האסטו צוויי cups, צוויי 18 ounce cups, די צוויי האבן זיך אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן, נישט די fluid, די צוויי כלים, דו ווייסט נישט וועלכע איז די עולה, דו ווייסט נישט וועלכע איז די חטאת. so ס'האט זיך דא אויסגעמישט די תערובות פון פיר וואס מ'דארף לייגן פיר מאל מיט איינס, רעדט מען א כוס וואס האט זיך אויסגעמישט פון וואס באלאנגט פיר מיט א כוס וואס האט זיך אויסגעמישט וואס מ'דארף נאר לייגן איין מאל. so לויט רבי אליעזר גייט ער לייגן פון די מתן ארבע גייט לייגן פיר מאל פון יעדע כוס, לויט די חכמים גייט מען אויסגיסן די גאנצע זאך. יעצט ביי די פאל פון ווען ס'האט זיך אויסגעמישט די למעלה בניתנין למטה רעדט זיך ס'האט זיך אויסגעמישט די דם חטאת א כוס מיט א דם חטאת מיט א כוס פון דם עולה. לויט רבי אליעזר גייט מען לייגן למעלה ולמטה פון each כוס, לויט די חכמים גייט מען אויסגיסן ביידע. די יסוד המחלוקת צווישן רבי אליעזר און די חכמים איז, לרבי אליעזר אית ליה רואין, רבי אליעזר האלט די סברה פון רואין כאילו הן מים, און ממילא אין אונזער משנה קענסטו לייגן מער ווי איין מתנה פון די דם הבכור ווייל איך גיי עס אנקוקן everything extra, אה ס'איז סתם וואסער it's not a problem, די זעלבע זאך מיט די ברייתא קען ער לייגן פון ביידע כוסות אויף ביידע פלעצער ווייל איך האלט די רואין איז סתם עולה וואס מ'לייגט אויבן כאילו ס'איז וואסער, nothing happens, ס'איז plain וואסער not א issue. אבער רבנן, לית להו רואין, זיי האלטן נישט די סברה פון רואין, לשיטתם, האב איך נישט קיין ברירה נאך זיי מוזן אויסגיסן די דם, די בלוט צו די עמים, מ'זאל עס נישט לייגן אויף די מזבח, שלא כדינו. קומט אויס די גאנצע שאלה טאמער יש בילה אדער אין בילה, איז נאר ווען ס'דא צוויי סארטן fluids אויסגעמישט אין איין כוס. דא רעדט מען נישט פון דעם, נישט אין די משנה און נישט אין די ברייתא. דא רעדט מען ווען די בלוט פון די קרבן ליגט אין זיין special כוס, די תערובות וואס איז דא געשען, איך ווייס נישט וועלכע כוס איז וואס. איין כוס איז חטאת, איין כוס איז עולה, איך ווייס נישט וועלכע דארף מען שפריצן למעלה, וועלכע דארף מען שפריצן למטה. אויב איז איינס א עולה און איינס א בכור, ווייס איך נישט וועלכע מען דארף שפריצן שתיים שהן ארבע, וועלכע איז נאר מתנה אחת. רבי אליעזר האלט שפריץ פון ביידע שתיים שהן ארבע, איי ס'איז מער פון די שיעור, נישט קיין פראבלעם, האלט רואין, ס'איז כאילו ס'איז וואסער. די חכמים האלטן נישט די סברה פון רואין, ממילא דארף מען אויסגיסן די גאנצע זאך. פרעגט די גמרא, I'm sorry, נאך צוויי מינוט. ובבליל לא פליגי, דינגען זיך דאן נישט רבי אליעזר און די חכמים ווען די fluids האבן זיך אויסגעמישט? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יהודה, לא נחלקו רבי אליעזר וחכמים על דם חטאת שנתערב בדם עולה, נאר די חכמים זענען אויך מודה צו רבי אליעזר שיקרב זיין מקריב די תערובות, ווייל לדעת שניהם זאג איך רואין את דם העולה למעלה כאילו ס'איז וואסער, נישט אזוי ווי ס'שטייט ביי אונז אין די משנה. און אזוי אויך, קריגן זיי זיך נישט ארום לגבי דם קרבנות כשר'ע בלוט וואס האבן זיך אויסגעמישט ברובע ונרבע, נאר אפילו רבי אליעזר גייט מודה זיין ביי אזעלכע מיאוסע עבירות שלא יקרב מען זאל עס נישט מקריב זיין. אמאי נחלקו ווען דען אין מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים, על דם תמימה א עולה תמימה שנתערב בדם עולת בעלת מום, שרבי אליעזר אומר יקרב מען זאל עס מקריב זיין even though ס'דא די תערובות פון די פסול'ע פון די בעל מום בלוט, די תורה האט נישט גע'אסר'ט נאר ווען ס'איז אליינס, מ'האט עס ארויסגעלערנט פון א פסוק און ס'האבן געלערנט אויף עיין ז' עמוד ב', רבי אליעזר דרש'נט די פסוק מום בם לא ירצו לכם, ווען ס'איז בם, ס'איז די זאך אליינס, איז ס'אליינס בעין, דאמאלס איז נישט עולה לרצון, אבער ווען ס'איז אויסגעמישט איז עס נישט קיין פראבלעם. so בין בבליל. סיי טאמער די בלוט האבן זיך אויסגעמישט אין איין כלי, בין בכוסות, האלט ער אז מ'קען עס מקריב זיין. וחכמים אומרים, לא יקרב, מ'זאל עס נישט מקריב זיין. so רבי אליעזר דינגט זיך מיט די חכמים אפילו ווען די fluids האבן זיך אויסגעמישט. איז משמע פון דעם די טענה פון די משנה וואס דינגט זיך אויף רבי יהודה, דינגט זיך אויף די, דינגט זיך נאר אויף די ענין ווי אזוי די מהות פון די בלוט וואס האבן זיך אויסגעמישט. רבי אליעזר חכמים דינגען זיך צו מען האלט עס פאר עס רויען אדער נישט. אבער נישט די אופן ווי אזוי ס'האט זיך אויסגעמישט, סיי ווייל זיי קריגן זיך אריין סיי ביי בלע און סיי ביי די כוסות, נישט אזוי ווי רבא האט יעצט געזאגט אז רבי אליעזר און די חכמים דינגען זיך נישט ביי fluids וואס האבן זיך אויסגעמישט ארויף. זאגט די גמרא, איך וועל דיר זאגן רבי יהודה אליבא דרבי אליעזר, מתני. רבי יהודה לערנט אליבא דרבי אליעזר, ער ברענגט די ווערטער פון רבי אליעזר ביי תערובת דם תמימה מיט די בעל מום, מתני לערנט ער די שיטת רבי אליעזר לשיטתו, לדעתו זאל ער מקריב זיין בין בבלול בין בכוסות, רבי אליעזר האלט טאקע, סיי טאמער די fluid האבן זיך אויסגעמישט, סיי טאמער די כלים האבן זיך אויסגעמישט, ביידע זאלסטו מקריב זיין, ורבנן און די חכמים, די תנא פון די משנה און די תנא פון די ברייתא וואס האלטן אז מחלוקת רבי אליעזר און חכמים זענען נאר טאמער די בלוטן האבן זיך וואס רבי אליעזר און די חכמים האלטן, אפילו אויב ס'האט זיך אויסגעמישט צוויי מיני בלוט פון כשר'ע קרבנות, בכוסות פליגי, דאס איז דווקא ביי כוסות נישט ווען ס'איז דא fluids. און לויט דעם גייט אויסקומען אז זיי האלטן נישט, מען רעדט בכלל נישט וועגן בילה, אבער נישט ווען די בלוט האט זיך ממש אויסגעמישט. אויב אזוי קען איך ווייטער זאגן רבי אליעזר האלט אין בילה אזוי ווי רב אשי האט געזאגט, סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים. לויט רבי יהודה וואס לערנט רבי אליעזר און די חכמים דינגען זיך ביי דם תמימה וואס עס האט זיך אויסגעמישט מיט דם בעלת מום, סיי טאמער ס'איז דא fluid סיי טאמער ס'איז דא כוסות, ווייל ביי די פאל וואס ס'איז בלול ס'האט זיך אויסגעמישט די בלוט צוזאמען, איז זייער מעגליך רבי אליעזר גייט נישט מכשיר זיין די כשר'ע קרבן נאר ביי א פאל וואס רוב פון די תערובות איז פון די דם הכשר, און די כהן האט געלייגט אויף די מזבח כשיעור דם הפסול plus און אויף א אופן וואס איז זיכער דא אביסל פון די כשר'ע בלוט, דעמאלס האסטו יוצא געווען ווייל ער האלט אפילו טאמער האלטס אין בילה איז דא כשר'ע בלוט האסטו יוצא געווען. לויט די תנאים אין די משנה און די ברייתא וואס רבי אליעזר חכמים דינגען זיך אויך ביי בלוט וואס פון כשר'ע בהמות האבן זיך אויסגעמישט טאמער איך זאג רויען אדער נישט, גייט מען זאגן רבי אליעזר האט נישט מתיר געווען די צוויי קרבנות נאר ביי תערובות פון כוסות, וואס דעמאלס קענסטו לייגן אויף די מזבח from each כוס, אבער טאמער ס'דא א תערובות פון בלוט, וואלט רבי אליעזר נישט מכשיר געווען די קרבנות נאר אויף די אופנים וואס מיר האבן געלערנט ווייל ער האלט אין בילה. קומט אויס די פשט פון רב אשי און רבי אליעזר לגבי צלוחית של מי חטאת שטימט זייער גוט, כ'קען זאגן רבי אליעזר האלט אין בילה איז נישט קיין קשיא פון די משנה און די ברייתא לגבי תערובות מי קרבנות, סיי לויט רבי יהודה סיי לויט די חכמים. יעקב אבינו האט געזאגט עם לבן גרתי, רש"י זאגט ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. לכאורה איז זייער שווער, אויב יעקב אבינו איז געווען אזוי זיכער אז ער איז א איש צדיק וישר, ער האט נישט געטון קיין עבירות, וואס האט ער אזוי געציטערט פון עשיו? די פסוק זאגט ויירא יעקב מאוד, נישט סתם ויירא יעקב, ויירא יעקב מאוד, אויב איז אזוי זיכער ער האט געטון אלע מצוות וואס האסטו מורא? זאגט רבי הלל קאלאמייער, זיכער האט יעקב געוואוסט ער האט געהיטן אלע מצוות, אזוי ווי ער זאגט אפן אין פסוק ותרי"ג מצוות שמרתי, נאר וואס דען, איין זאך איז האט אים געבאדערט, איין זאך האט אים געשטערט, ער האט געזען ווי לבן טוט א עבירות, האט עס געטון מיט אזא מין תאווה, מיט אזא מין תשוקה, מיט אזא מין excitement, ער האט נישט געפילט אז ווען ער טוט זיינע מצוות איז עס אויף די level of excitement, האט ער געזאגט ולא למדתי, איך האב מיך נישט אויסגעפירט מיט די חשק, ממעשיו הרעים וויאזוי עשו האט געטון זיינע שלעכטע מעשים, אויף דעם ויירא יעקב מאוד האט ער זייער מורא געהאט, קען זיין ער טוט נישט די מצוות מיט די חשק מיט די שמחה, ס'פעלט אין די עבודת השם מיט שמחה, אויף דעם ויירא יעקב מאוד. Thank you for listening and have a wonderful evening.